Alhamdulillah wa syukrulillah, pada kesempatan jelo saq semangkinan niki, walaupun dalam keadaan cuaca hujan, laguq tidak mengurangi semangat pelungguh sami untuk menimba ilmu agama, menuntut ilmu, nggih, di Majelis Taklim Al-Husaini Pok Naning niki, yang sama-sama kita tentunya dengarkan pengajian dari dane-dane para al-mukarramin kita, tuan guru-tuan guru kita, tuan guru tiang pelungguh sami. Alhamdulillah wa syukurillah. Inggih, pada kesempatan niki dewek ya hatur lanjut pelungguh sami tentang yakni kehidupan yang dilalui oleh dewek pelungguh sami. Nggih, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan tiang pelungguh sami, dewek pelungguh sami akan melalui berbagai macam kehidupan. Nggih. Kehidupan pertama yaitu kehidupan di dalam perut ibu tiang pelungguh sami. Kehidupan saq pertama niki eleq tiang pangeran pelungguh sami, tiang pelungguh sami, inaq tiang pelungguh sami. Ia tetirup saq pertama nike. Nggih, disebutkan di dalam kitab Arba'in An-Nawawiyah tentang penciptaan, proses penciptaan manusia. Di dalam Al-Quran juga disebutkan, di mana 40 hari niki tiang pelungguh sami berupa nutfah, berupa nutfah, tepiaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, berupa air, setetes air, saq hina-hina. Nggih, air mani niki, nggih, siq tepiaq. 40 hari berproses di dalam perut ibu tiang pelungguh sami. Kemudian 40 hari berikut niki berubah menjadi alaqah. Alaqah niki yaitu darah. Nggih, darah berubah jadi darah, bergumpuk darah niki. Akhir 40 hari kemudian berubah menjadi mudghah, segumpal daging. Nah, setelah itu Allah mengutus malaikat niki, nggih, tiupan ruh jok daging saq berbentuk manusia saq di dalam tiang niki, tiang pelungguh sami. Fayanfukhu fihi ruh. Nggih, dalam hadis Arba'in yang disebutkan niki, nggih. Akhir, jarilah tiang pelungguh sami menjadi manusia. Nah, di dalam tiang inaq tiang pelungguh sami tetirup kurang lebih 9 bulan. Ada yang kurang dari 9 bulan, nggih. Nah, jadi normal niki, nggih, 9 bulan. Nah, kehidupan di dalam tiang niki agak sempit, peteng bongen, niki, nggih. Nah, setelah niki tebijean tiang pelungguh sami, akhirnya kita keluar dari kehidupan saq pertama niki, dari dalam perut ibu, beranjak jok kehidupan saq kedua, saq lebih lapang sekediq, saq lebih luas sekediq, yakni kehidupan dunia. Tenang tandur, galuh penyerminan pelungguh sami, tiang pelungguh sami niki. Kiri kanan, lalu jok kiri kanan, laut daya timur barat, kadu nae lampaq bau, sepeda, sepeda motor, mobil, bahkan kadu kapal terbang, jok luar daerah, jok luar negeri, nggih. Nah, niki kehidupan saq lebih lapang, kehidupan dunia niki. Nah, kehidupan dunia niki pun Allah jatahkan sebentar saja. Nggih, sekediq kehidupan dunia niki sami jamaah senamian, nggih. Ada yang hidup jadi bayi meninggal, keluar meninggal. Araq saq masih kodeq meninggal. Araq saq beleqan tadi meninggal. Araq saq 50 taun, 60, mangkin umur 40, 50 taun peziarah di masjid. 20 taun wiq-wiq araq geriq kayu, tetimpang wiq kaun niki bagian niki meninggal. Nah, jadi niki kehidupan di dunia niki sebentar saja. Paling banter, paling laeq niki 100 taun, paling laeq, wah, laeq 100 taun niki. Laguq jarang araq 100 taun atau lebih 100 taun jarang. Niki leq gubuk gempeng tiang, joring niki araq aran Bapak Haji Zohri, umur mangkin kurang lebih 125 taun, 100 lain. Mesaq berumur sekian. Alai niki jauh masih kodeq berarti ini. Jadi setelah itu kita akan meninggal. Jadi kehidupan niki nggih, ndeq nape rari ya, kodeq beleq toaq kanak niki. Mulu ajal aja ya meninggal selapuq. Wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila, dan setiap manusia, setiap yang bernapas itu punya ketentuan atau ajal. Dan apabila telah tiba ketentuan ajal tiang pelungguh sami, pasti tiang dait meninggal. La yastakhiruna sa'ah. Ndeq yaq bau tunduran walaupun sedetik, sedetik bang bau tunduran. Al-Quran pejuluq la yastakhiru, ndeq bau tunduran. Walaupun sedetik, ndeq la yastaqdimun, pejuluq la yastakhiruna sa'ah. Sa'ah nike ulama tafsir menjelaskan sedetik saja, semenit saja, cetek niki. Ndeq bau tunduran. Wala yastaqdimun, atau pemaju walaupun sedetik ndeq bau muah waya. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Empe-empe tong bumi manik segala kali. Eleq dalem baja batu dalem sekalipun, muah waya ini pasti mengenai siara kematian. Fokus malaikat maut, cabut nyawa tiang pelungguh sami. Jadi kehidupan dunia niki sebentar, paling banter mungkin jarang araq 100 tahun atau lebih dari 100 tahun. Nah, terkait tentang kehidupan dunia niki tiang aturan sekediq niki nih, nubuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis beliau, nggih, Nabi pengendikan Presiden Nabi, "Takunun nubuwah fikum ma sya Allah an takun, tsumma yarfa'uha idza sya'a an yarfa'uha, tsumma takunu khilafatun ala minhajin nubuwah fatakunu ma sya Allah an takun, tsumma yarfa'uha idza sya'a an yarfa'aha, tsumma takunu mulukan adudan fayakunu ma sya Allah an yakun, tsumma yarfa'uha idza sya'a an yarfa'aha, tsumma takunu mulukan jabariyan fatakunu ma sya Allah an takun, tsumma yarfa'uha idza sya'a an yarfa'aha, tsumma takunu khilafatan ala minhajin nubuwah." Niki pengendikan Deside Nabi, janji Deside Nabi jok tiang pelungguh sami umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh umat, bahasa Deside Nabi, pengendikan manik nggih. Kamu yang jalani dunia ni lima kehidupan. Lima fase yang jalani, manik Deside Nabi. Saq pertame, fase kehidupan kamu yang terpimpin isiq aku, bahasa Rasulullah. Setelah meninggal Rasulullah, selesai fase saq kedue. Selanjutnya fase kedue, bahasa Deside Nabi, yang terpimpin isiq Khulafaur Rasyidin, sahabat dan sahabat saq mulia, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Selesai. Selanjutnya saq ketelu, bahasa Deside Nabi, yang terpimpin, kamu yang terpimpin isiq khilafah-khilafah Islamiyah dengan menggunakan sistem kerajaan, yakni ada tiga dinasti, dinasti Bani Umayyah, dinasti Bani Abbasiyah, dan dinasti Bani Utsmaniyah di Turki. Laguq selesai niki. Nah, saq keempat, pengendikan Deside Nabi, ndeq naraq yaq pimpin. Jadi di zaman ini, kata Rasulullah, adalah banyak zaman fitnah, zaman ore, penuh fitnah, ujian ero berat, bahasa Deside Nabi. Saq terakhir, bahasa Deside Nabi, kamu yang terpimpin lemaq isiq keturunan kandung, yakni bernama Muhammad, pade aran ndeq aku, pade aran bapaq ndeq aku, bahasa Deside Nabi, aran Muhammad bin Abdullah, ya aran. Hari nike, yakni dijuluki, diberi gelar Imam Al-Mahdi. Ia yang pimpin lemaq akhir zaman. Nah, terkait hal nike mangkin tiang pelungguh sami berada di fase keempat. Nggih, fase keempat. Ini fase keempat niki pengendikan Deside Nabi lueq tantangan ujian akhir zaman. Nggih, lueq gati berat tantangan ujian memang. Pade sabar, eh panjak umat, bahasa Deside Nabi. Sehingga di dalam hadis sahih beliau, beliau bersabda, "Badiru, badiru bil a'mali, badiru bil a'mali fitanan." Pade berlomba-lomba lemaq ini zaman akhir zaman, zaman fitnah, bahasa Deside Nabi. Nah, mangkin zaman akhir zaman, zaman fitnah. Pade berlomba-lomba di dalam beramal-amal soleh. Pade saling sejuluq, pade saling nampaqan, ndeq sembunyi-sembunyi. Dalam hal napi, dalam hal amal ibadah, bahasa besikan Nabi. Contoh, pengajian, berlomba-lomba mengisi majelis ilmu, majelis pengajian, saling sejuluk. Kemudian berlomba-lomba pada saling sejuluk, pada saling nampakkan, bahasa Nabi. Jadi dalam bagi jamaah laki, yakni untuk sholat berjamaah di masjid, berlomba-lomba memberi zakat, zakat umuman, zakat itu karena semuanya ada syiar agama, bahasa Deside Nabi. Berlomba-lomba. Kata badiru niki berasal kata badar. Badar wazan dari badaro, wazan dari fa'ala. Nggih, wazan dari fa'ala niki, nggih. Nah, jadi badar niki biasa bulan purnama Lailatul Badar. Bulan purnama badar artinya terang benderang nampakkan. Terang benderang nampakkan. Nah, jadi nampakkan terang benderang di dalam beramal-amal soleh nanti di akhir zaman. Pengendikan Deside Nabi, "Badiru bil a'mali fitanan kaqita'il lailil muzlim." Kembe pengendikan Deside Nabi, sengaq lemaq kehidupan akhir zaman niki maraq potongan-potongan malam saq gelap gulita. Pengendikan Deside Nabi. Kenapa demikian? Kaqita'il lailil muzlim yusbihur rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran. Sengaq lemaq leq akhir zaman nike, bahasa Deside Nabi niki, mangkin taun niki, kelemaq masih beriman tiang pelungguh sami. Bareh sore, wah, tak kafir murtad, nauzubillah min zalik. Atau sebaliknya kata Nabi, yumsir rajulu fiha mu'minan wa yusbihu kafiran. Leq kelemaq atau sore hari masih beriman, laguq pagi hari wah kafir, wah murtad leq agama. Saking cepatnya iman kita lepas. Padahal iman Islam tiang pelungguh sami adalah nikmat paling tinggi, paling agung saq tebeng Deside Allah Taala, wajib penjagaan. Ini wajib dijaga. Kembe nike, nah, nggih. Jadi, kenapa demikian? Karena di akhir zaman ini banyak tantangan, bahasa Nabi. Sehingga di dalam hadis Sahih Bukhari nike, Nabi bersabda, "Isbiru, pada sabar di akhir zaman niki banyak tantangan ujian niki. Isbiru la ya'ti alaikum zamanun illa alladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum." Isbiru, pada bersabar iman. La ya'ti alaikum zaman. Ndeq yaq dateng sopoq zaman masa jok kamu pade, bahasa Deside Nabi, illa alladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum. Sehingga hari demi hari yang kalian jalani akan semakin berat ujiannya, tantangan. Tentu makin sere lemaq, sere lemaq, sere berat tantangan ujian. Ini lain-lain masih murah-murah, makin sere berat, sere berat tantangan akhir zaman. Jadi disuruh kita bersabar dan menghadapi akhir zaman ini dengan tauhid, bahasa Deside Nabi. Ya, paling penting akhir zaman ini ilmu tauhid ini harus kuat di tiang pelungguh sami. Sehingga ulama di dalam kitab Matan Az-Zubad menjelaskan, tadi tiang sudah sampaikan di mukadimah, awal wajibin ala insani ma'rifatul ilahi istiqoni. Awal kewajiban manusia yang pertama adalah mengenal akan Tuhannya, pelajari ilmu tauhid, ilmu akidah, dia paling nomor sekian niki karena disebut ilmu usuluddin, pokok agama. Ya ulu wah niki, ulu niki paling tinggi, paling atas taoq ulu tiang pelungguh sami. Paling mulia, nggih. Dengan kembe, dengan lamun dia pelajari, dia tahu bagus ilmu tauhid, berbeda tak sembah Deside Allah Taala. Kita tidak mengenal Tuhan yang kita sembah. Ia cara sembah Allah Taala dan harus tahu sai saq sembah, yaitu Deside Allah Taala. Dia suruh wajib lebih-lebih bije jari tiang pelungguh sami ajah ilmu tauhid. Tauhid saq mbe laguq, akidah saq mbe, akidah saq lurus, akidah saq benar, akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Tentunya bimbingan para tuan guru-tuan guru yang bermazhab yaitu Imam Syafi'i. Nggih, Imam Syafi'i di Indonesia. Nggih, di Indonesia. Nah, maraq entan sifat 20, nggih, sifat 20, mustahil 20 harus sopoq. Kemudian sifat Deside Nabi empat, mustahil empat harus sopoq. Nah, niki sifat 20 terbagi lagi, terbagi malik niki araq ma'ani, araq maknawiyah, nafsiyah, salbiyah. Nah, semuanya nanti itu akan bermuara yaitu pada wahdaniyah fil af'al, wahdaniyah fil zat, wahdaniyah fil sifat. Atau wahdaniyah fil sifat, wahdaniyah fil zat, wahdaniyah fil sifat, wahdaniyah fil af'al. Maraq niki nggih. Dengan kembe, dengan mangkin yang terjadi niki paham-paham saq unik-unik, saq sedaq tiang pelungguh sami bije jari niki. Karena mangkin wah bani wah Bebani mangkin berpaham sendiri. Wiwi terjadi leq Mampen di Sarak Lombok Timur. Usir aran jamaah Wahabi. Dengan lebih pecah umat isi Ahlus Sunnah wal Jamaah nggih. Wasolah-solah, ini zaman Pakubalon zikir, 19 jelo, lalu ziarah kubur, dan sebagainya. Lalu nie kena sesat kafir, berkekafiran. Mun lalo jebali, mun terus ono sae, mun kosong, najis barang. Berarti tangga petakut yang belum sami. Nauzubillah, sangat najis barang. Nah, ini yang berbahaya, memecah belah umat, memecah belah kita, yang belum sami kita semua. Nah, ini perlu wanti-wanti niki pemahaman-pemahaman saq maraq niki, sesat-sesat maraq niki, nggih. Nauzubillah. Karena berembe kemuliaan sehingga Al-Quran bemanik Deside Allah Taala bahwa manusia niki, anak Adam niki adalah mulia, "Walaqad karramna bani Adam," dan sungguh Allah telah memuliakan anak Adam. Nggih, mengite tangga pernah bisi tetangga niki coba najis sekarang, kosong, pisuk, olas nae, olas nae. Ampun ini anak Adam. Nggih. Nah, jadi maraq niki. Nah, terkait hal niki, di akhir zaman niki, nggih, yang sekediq ingin membahas masalah sifat 20 niki sendiri sekediq niki, ilmu tauhid, ilmu akidah niki. Jadi, Deside Allah Taala niki adalah Tuhan Roh. Tersebut di dalam Al-Quran, surah Al-Ikhlas, "Qul huwallahu ahad." Katakanlah, Dia Allah yang Esa, Ahad, kedua. Dan kena wahid nike, kembe lamun kena wahid, penjelasan ulama tafsir, wahid nike araq awal, araq akhir. Allah Taala ndeq bedoe awal, ndeq bedoe akhir. Napi awal wahid nike? Wahid nike kan artinya satu. Awalnya adalah sifrun. Sifrun artinya kosong. Berarti araq awal. Terus setelah wahid, isnani. Isnani artinya dua, salah satu, tiga, dan sebagainya. Allah itu huwal awwal wal akhir. Dialah yang awal, dialah yang akhir. Allah Taala, nie paling julu, nie paling akhir. Ndeq araq sejulu Allah Taala, ndeq araq semuli Allah Taala. Sehingga tekadu ahad, ini pengesaan, pentauhidan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Ahad artinya esa, tunggal, satu-satunya, mesa-mesa. Ndeq araq sejulu, ndeq araq semuli. Sehingga ini kalimat la ilaha illallah. La, ini tidak ada Tuhan, napi, ini mentiadakan, mentiadakan Tuhan selain Allah, illa, kecuali Allah, illa isbat, tapi kena isbat, menetapkan, menetapkan enggak-enggak Tuhan Deside Allah Taala, ndaraq selain. Ini surat para napi, la napi, illa isbat, la ilaha illallah, mentiadakan Tuhan selain Allah, menetapkan bahwa Tuhan satu-satunya yang Maha Esa, Maha Tunggal adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike. Nah, mangkin nggih, di akhir zaman niki, maraq atur tiang sebaru niki penuh cobaan, tantangan, ujian. Sehingga ulama saq teparan aran Imam Nawawi, laguq ndeq Imam Nawawi saq juluan nike, Imam Nawawi saq murian, Al-Bantani, Imam Nawawi Banten nike, beliau adalah seorang waliullah, ulama menyusun, beliau adalah muallif, sang penyusun kitab yang bernama Sulamut Taufik. Kejelasan dari kitab nike, bab tauhid, napi pengendikan, napi basa Imam Nawawi, "Wa qad katsura fi hadzaz zamani at-tasahulu fil kalami hatta annahu yakhruju min ba'dihim alfazun tukhrijuhum 'anil Islam, wa la yarawna dzalika dzamban fadlan 'an kaunihim kufran." Nah, niki basa Imam Nawawi. "Wa qad katsura fi hadzaz zaman," dan sungguh telah banyak terjadi di zaman ini, basa Imam Nawawi. Apa Imam Nawawi wah laeq zaman Belanda, pada penjajahan Belanda sampai juluan niki. Apalagi samangkin wah akhir zaman nggih. Iya basa Imam Nawawi, jadi zaman beliau, "Wa qad katsura fi hadzaz zaman," dan telah banyak terjadi di zaman ini, at-tasahulu fil kalami, orang yang sembarangan berbicara, sembarangan berucap, ngomong-ngomong, kula nang ngeraos, suruh sibuk, gitu, gitu. At-tasahulu fil kalami hatta annahu yakhruju min ba'dihim Hatta annahu yakhruju min ba'dihim. Oke, oke. Sehingga apa yang diucapkannya itu tukhrijuhum anil Islam, mengeluarkannya dari agama Islam. Napi aran murtad niki, murtad dari agama Islam, bahasa Imam Nawawi. Mula salah satu tahu nabi saq meraos. Wala yarawna dzalika dzamba fadlan an kaunihi kufran. Karena apa yang diucapkan sementara dia mengeluarkan, mengucapkan apa yang dia ucapkan, pembicaraannya itu tidak dia sadar, tidak dia pahami, tidak dia tahu. Yang diucapkannya itu akan membuatnya berdosa kepada Allah dan membuatnya jatuh kepada kekufuran atau kekafiran atau murtad. Nah, niki sehingga yang bab niki kejelasan telu syarat, telu jalan yang murtad. Pertama dengan jalan i'tiqadat, yaitu dengan jalan keyakinan. Nah, ini saq pertama. Lueq mangkin dengan saq murtad jalan keyakinan. Be contoh, be contoh. Contoh, mangkin Allah Taala, nggih. Araq angen leq ate, angen nike, nggih. Leq angen ate niki misal zikir atau Allahu Akbar, la ilaha illallah, atau niki sembahyang, Allahu Akbar. Angen leq ate nike adeq saq tedengah siq Allah Taala. Sengaja beri suara adeq tedengah siq Allah Taala, adeq tedengah siq Allah Taala. Allahu Akbar. Niki, nggih. Nah, niki saja. Kena niki. Ingat, Allah Subhanahu wa Taala, dendeq saq suara sekodeq, lintasan hati kita yang terdalam wantaq wikan. Napi saq ie ucap wantaq wikan siq Allah Taala. Napi saq ie gaweq nie warna-warna di luar. Sehingga Allah Taala piaq angen, piaq ate, piaq tiang pelungguh sami. Niki, nggih. Jadi niki ilmu tauhid. Jadi ndeq bau Allahu Akbar, adeq saq tedengah Allah Taala. Lamun mana dia pada dia makhluk, mukhalafatuhu lil hawadis, berlainan kance baru siq Allah Taala. Lamun masih pada, masih bau tepikiran isiq otak, masih bau tehayalan, teangenan siq Allah Taala, ndeq nie siq Allah Taala. Setan niki, bisik niki. Nah, niki perlu kita tanamkan jok bije jari tiang pelungguh sami ilmu tauhid niki. Bagaimana tauhid yang mantap, akidah yang lurus, akidah Ahlussunnah wal Jamaah, akidah Imam Asy'ari. Sehingga Imam Abu Hasan Al Asy'ari niki sebagai imam mazhab tauhid kita, akidah kita, di dalam bait syairnya yang dituangkan di dalam kitabnya, beliau berkata, "Wa shani'ul alam la yahwihi qutrun ta'ala Allahu an tasbihi." Dan pencipta alam ini maha suci dari penyerupaan terhadap makhluk. Niki basa. Qad kana maujudan wala makana. Sungguh Allah telah ada sebelum adanya tempat. Allah Taala wah araq seniman araq taoq, ndeq maraq tiang pelungguh sami. Bedoe taoq, ye oleq taoq irup bumi, pelinggih niki atas tanah, ndeq tao ngayang-ngayang irup leq atas udara, ya, niki, lamun leq atas udara niki burung aran kedit. Nah, niki, bedoe taoq masing-masing. Jin, leq alam saq ndeq bau seminan sebelum masing-masing bedoe taoq. Lamun Allah Taala ada sebelum adanya tempat, qad kana maujudan wala makana wa hukmuhul an ala makana. Dan setelah terciptanya tempat, setelah tepiaq tempat, niki Allah Taala tetap ada. Ndeq napi karena tepiaq tempat, Allah Taala ye oleq maraq, ndeq. Nah, lain Allah Taala. Allah Taala adalah Tuhan, Sang Khalik, Sang Pencipta, yang menciptakan tempat. Jadi ini, nah, ini. Wa azza an tagayyur. Subhanahu jalla anil makani, maha suci Allah dari tempat. Ndeq butuh tempat siq Allah Taala. Wa hukmuhul an ala makana. Wa azza an taghayyuriz zamani. Dan maha suci Allah dari perubahan masa, perubahan waktu. Tiang pelungguh sami berubah sesuai dengan perubahan zaman, masa. Laeq dikit kodeq masih bayi, nggih. Kalau beliau lebih setahun, 2 tahun berubah, boleh berubah, nggih, dari remaja, dewasa, mulai merariq, dia sebinian, bedoe anak, mulai jari bapak ibu, mulai bedoe bayi balok, jari papuq, rambut toaq, tongan, akhir mulai dalam kubur. Nggih. Jadi kita itu berubah, selalu berubah-ubah, berubah dinamis, dinamis berubah. Nikilah makhluk berubah. Kalau Allah Taala tetap utuh selama-lamanya, tidak tergores oleh perubahan waktu. Nah, niki yang pengandikan ulama niki saq teparan aran Imam Abu Hasan Al Asy'ari yang dituangkan di dalam kitab niki, kitab yang disebarkan oleh Sultan Salahuddin Al Ayyubi pada masanya niki, yang tersebar ya tajah di madrasah-madrasah. Kitab Tauhid Akidah Solahiyah aran nike nggih. Ye mangkin sebaran di sekolah-sekolah mangkin luar biasa. Jadi sebaran paham-paham Wahabi atau paham-paham mangkin niki nggih saq ndeq kenal saq sesat niki menyesatkan. Namun paham akidah yang lurus. Nah, kelanjutan niki, wa azza an taghayyuriz zamani faqad ghala wa zada fil ghuluwi. Nah, sungguh telah sangat melampaui batas, berlebihan. Niki nggih, man khassahu bi jihatil uluwi. Siapa saja orang yang berani menetapkan, berani mengkhususkan, berani mengatakan bahwa Allah punya tempat atau bahwa Allah itu berada di arah atas. Nah, niki yang paham Wahabi mangkin ayat Al-Quran niki, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Allah Ta'ala berada di, bersemayam di atas aras. Yes, ya, niki terjemah dan Allah Ta'ala melinggih, dia melinggih di aras. Tukul maraq itu. Nauzubillah, subhanallah. Mukhalafatu lil hawadits. Qiyamuhu ta'ala bi nafsihi, si tangkisan. Dalam ilmu sifat 20 niki, nggih. Nah, niki. Man khassahu bi jihatil uluwi, berani mengatakan, menetapkan, menentukan bahwa Allah berada di arah atas. Jadi seolah-olah menganggap Allah Ta'ala ini atas. Masa lalu aras niki piaqan Deside Allah Ta'ala, kursi piaqan Deside Allah Ta'ala, munia melinggih oleh piaqan mesaq. Nah, tidak mungkin, tidak mungkin bisa terjadi. Allah itu tidak butuh tempat, merasa baru. Tidak akan bisa kita samakan dengan makhluk. Mukhalafatu lil hawa. Sehingga penting, sangat penting ilmu tauhid sami jamaah senamian. Dengan pas sekarat, memang itu sangat genting suasana. Lupa niki nggih, lupa sama sekali, genting sekali suasana. Mending kuat tauhid akidah bagus jane. Nyala labir kode si setan. Ye don dateng guru, seseh, datok-datok niki don dateng. Ane di Lombok, Datok Karim, datok-datok alai wali-wali luar biasa, atau tu ele Lombok Timur, Maulana Syekh, misal di Lombok Tengah, Datok Najimuddin, Datok Tuan Guru Bagu, Datok, pokok datok-datok niki dateng. Naik salam di kacang milik dunia, murid, Nabi pati ke surga, tahu, tapi dua Tuhan atau Allah Ta'ala berembe ni tegoda, pati jangan Nabi langsung. Dengan itu penentuan ya, sakaratul maut niki. Bagus, pabila bantel tauhid iman akidah niki, insyaallah selamat seluruh. Tapi dia tak pati setan, tak bilang kena amal ibadah selamat dia. Enggak ada penentuan itu. Lagu, araq lagu, bahasa ulama, insyaallah, lamun tiang pelungguh sami leq masih irup terus istiqomah di dalam kebaikan, beramal soleh terus, Allah Ta'ala akan membantu kita. Dateng amal oleh dia tangkisan setan sebegodo, terutama ke dalam ilmu akidah, ilmu tauhid. Insyaallah kita akan meninggal di dalam husnul khotimah. Enggak, enggak ada milik ada yang meninggal dalam husnul khotimah. Sehingga adeq saq tiang pelungguh sami saq bilang jelo gawe dose bande, nggih, ndeq tao anu niki dose niki ndeq tao. Araq doang dose gawe bilang jelo laguq untung-untung Deside Allah Taala Maha Pemurah, maafkan tiang pelungguh sami. Araq doang gawe dose ndeq penenteng ime, naen, ucapan, araq doang gawe dose angen ate, nggih. Nah, jadi Allah Taala Maha Pemurah niki. Nabi doang, Nabi Yusuf disebut dalam Al-Quran. Berdoa ke Deside Allah Taala, adeq saq meninggal dalam Islam, wa alhiqni bis sholihin, tawaffani muslimin. Ya Allah, adeq meninggal dalam keadaan Islam, jaga bila bantel tauhid, akidah, iman, Islam niki. Ya boleh deh, apalagi kelas tiang pelungguh bilang jelo gawe dose. Nabi, ulama, wali, bang, ngende, adeq meninggal husnul khotimah. Suruh si ulama, terang-terang berdoa, Allahumma ja'alni, lamun mesaq, lamun mereka cek, Allahumma ja'alni husnal khotimah. Allahumma khtim lana bi husnil khotimah, wa la takhtim alaina bi su'il khotimah. Ya Allah, adeq meninggal dalam husnul khotimah. Jauh pilih mati su'ul khotimah. Niki, dia perlu yang belum sami doa terang-terang niki ni, jadi tahiyat niki ada girang-girang baca lanjutan tahiyat ini enggak, innaka hamidum majid, salam niki. Ada lanjutan membawa mudah apal selaput niki. So, insyaallah, belum sami wikan apa. Allah, napi niki innaka hamidum majid. Lanjut, Rabbighfirli, napi ni lanjutan tahiyat niki. Nggih. Tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Ya Allah, adeq tetepan tiang niki leq dalem agame Islam saq mulie, saq lurus, saq kenaq niki. Tsabbit ala dinika wa ala ta'atika, di dalem taat jok pelungguh kaji, ya Allah. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sungguh kaji niki benar-benar hambamu yang sangat zalim. Bilang jelo gawe dose, araq doang dose niki. Nggih, nah, niki dari, ya, dari perlu ilmu tauhid, ilmu akidah niki luar biasa niki, nggih. Nah, niki yang pertama, kalau tiang pelungguh sami bisa murtad, jatuh kafir niki, bahasa ulama Imam Nawawi di dalam kitab niki Sulamut Taufiq, yang pertama dengan i'tiqad, dengan keyakinan. Araq taq ragu sekediq kalau tahu, wah, langsung jatuh kafir, murtad, ragu. Ah, ndeq kuase. Atau ragu kekuasaan Allah Taala, araq taq ragu keberadaan Allah Taala, bukan ragu jok Gusti Allah Taala, atau ragu jok Al-Quran, walaupun hanya satu huruf, walaupun dari huruf alif, ya, atau ragu, murtad, iki bahasa ulama. Ini harus kuat 100% keyakinan tiang pelungguh sami, akidah tiang pelungguh sami, tauhid tiang pelungguh sami jok Gusti Allah Taala, jok Al-Quran, jok Nabi Muhammad, yakin terhadap malaikat, hari kiamat dan sebagainya, hari akhir. Kita nggak ragu, jadi harus kuat 100% yakin. Baik jok Gusti Allah Taala, jok Gusti Rasulullah, atau jok hari akhir, alam kubur, kematian dan sebagainya, jok roh. Misalnya ada ragu, Nabi Muhammad ndeq sempurne, ada mata itu. Ragu Nabi Muhammad ndeq mulie, ndeq manusie sempurne, araq ragu, itu bahaya. Jadi harus betul-betul mantap keimanan tiang pelungguh sami. Ini saq pertama, i'tiqad. Saq kedue, sebab tiang pelungguh sami jatuh murtad kafir adalah karena, apa namanya, i'tiqadat, kemudian wa af'alun, karena pekerjaan, pegawean tiang pelungguh sami. Pegawean tiang pelungguh sami bisa menjatuhkan ke dalam murtad atau kekafiran. Sehingga di dalam hadis saq ma'ruf disebutkan, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Sai-sai berentan warantan dengan non-Islam kafir, maka dia seno bagian dari dengan non-Islam atau kafir itu. Oke? Nah, itu. Jadi, ada manfaat keislaman tiang pelungguh sami ini berentan dengan kafir. Ini baik. Kemudian yang ketiga adalah wa aqwalun. Nah, sebab murtad ini karena ucapan. Nah, ini kalau terjadi, terutama kanak-kanak bajang, terutama mahasiswa berdebat di kampus, saq mendebatkan Allah Taala, mendebatkan kuasa ini. Allah Taala mendebatkan, muni apa jadi makhluk jadi ilmu, kira lah ilmu untuk SD, SMP, SMA, mau kuliah, kuliah doang kan, kuliah agama Islam, ya, lagu dasar, dari baik. Allah sekarang sedang apa? Allah Taala berpikiran, ya Allah, tidak boleh kita memikirkan Allah. Tafakkaru fi khalqillah, wala tafakkaru fi zatillah. Pikiran bayang sama ciptaan si Allah Taala, kemudian dia pikiran Allah Taala, kemudian lalu pikiran Allah Taala, dia mampu otak sekolah ini pikiran Allah Taala, dia iya, lepas dia, baru kepikiran. Mungkin baru kepikiran, mungkin jogang, jogang. Dia mendebat niki Allah Taala, Allah sekarang bagaimana, bagaimana Allah sekarang sedang mengatur alam semesta ini, apa yang dia kerjakan, iya, ada mau pikiran, jadi, nah, ini perlu kuatkan iman, tauhid, akidah kita di akhir zaman ini. Niki saq paling penting sami jamaah sekalian. Niki, kemudian, ampura, ampun, sempurna, jam pire? Jam 3.55, jam 3.55. Kurang jelas. Kurang 5 menit jam 4. Jam 4. Nah, niki sami jamaah sekalian. Lanjut niki, kehidupan di dunia niki, Allah Taala jatahan tiang pelungguh sami, basen sopoq ulama, kalau tidak salah Imam Ibnu Hajar Al Asqalani, nggih. Jatahan tiang pelungguh sami irup leq bawah dunia niki, leq zaman Nabi Adam sampai akhir zaman, sampai kiamat nanti, kejatahan umur dunia niki 7 jelo. 7 jelo, leq di hadapan Allah. Lamun leq di hadapan manusia, leq tiang pelungguh sami, 7 jelo nike kene 7.000 taun. Sejelo leq di sisi Allah, pade kene 1.000 taun leq tiang pelungguh sami. Leq mulai zaman Nabi Adam Hampir lemaq penghancuran alam semesta kiamat. Jadi 7000 tahun jatah irup tebus Deside Allah Taala. Nah, masa-masa yang kita jalani nanti di kehidupan dunia ini telah diceritakan secara detail oleh Nabi. Sampun yang jelas tadi buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fase-fase kehidupan ini, fase pertama Rasulullah, Khulafaur Rasyidin, kemudian dinasti-dinasti Bani Abbasiyah, Umayyah, dinasti Bani Turki Utsmani, kemudian zaman yang keempat, zaman kita. Nah, ini penghujung akhir zaman yang pelungguh sami niki mangkin nanti akan ditutup, nggih, ditutup oleh kepemimpinan yang terakhir di bawah kepemimpinan Imam Al-Mahdi. Niki Imam Al-Mahdi niki gelar Mahdi, nggih, Mahdi gelar niki. Aran asli Muhammad bin Abdullah. Jadi hadis niki penjelasan. Pade aran ndeq aku, pade aran bapaq, ndeq aran bapaq. Bahasa Deside Nabi Muhammad bin Abdullah. Ini keturunan jalur Husain. Bahasa Deside Nabi niki, ya Imam Mahdi niki. Nah, mau berembe niki masalah Imam Mahdi. Imam Mahdi niki, ya pimpin tiang pelungguh sami lemaq akhir zaman berperang melawan orang kafir. Kejelasan dari kitab Taurat lemaq terjadi perang akhir zaman. Perang sangat besar, perang besar yang paling besar di antara perang yang ada di dunia sepanjang sejarah di dunia ini. Teparan aran Armagedon. Armagedon aran ini kitab Taurat, kitab Nabi Musa. Ini kitab Nabi Isa, ini Injil teparan Armagedon. Dengan barat niki Armagedon, Armagedon, tiap pelok Armagedon niki. Nah, ini dalam nubuat Rasulullah, teparan aran Al-Malhamah Kubra. Kubra artinya besar, peperangan yang besar. Lemaq ini peperangan niki, zaman Imam Mahdi niki, bagaimana model peperangannya? Peperangan secara manual, bahasa Deside Nabi. Tsumma udtum, di dalam hadisnya, tsumma udtum min haitsu bada'tum, wa udtum min haitsu bada'tum, wa udtum min haitsu bada'tum. Telu kali bebase pengendikan Deside Nabi. Tsumma udtum min haitsu bada'tum. Yang kembali maraq zaman, yang perang lawan dengan kafir, Islam bersatu padu di bawah kepemimpinan Imam Mahdi yang kadu pedang, yang kadu panah, yang kadu tombak. Mun napi jari kendaraan, bahasa Deside Nabi, yang maraq kendaraan aku kadu jaran. Atau mungkin ke Mekah araq unta lemaq gajah. Ya, kadu. Nah, mbe lain nani mangkin, kue kan alat-alat canggih, barang bedil, dan meriam, tank, napi niki. Semuanya nanti itu akan tidak berfungsi. Ada barangnya tapi tidak berfungsi setelah terjadinya meteor menghantam bumi. Di sini ini meteor menghantam bumi sehingga kecanggihan teknologi tidak akan bisa berfungsi lagi. Kembali ke zaman Rasulullah, akan kita hidup manual ya. Dilah petang bongan ya, maka nah, niki kesebutan lemaq yang petang bongan dunia niki 40 jelo, 40 malam. 40 jelo, 40 malam, gelap gulita. Ndeq araq penunjuk napi-napi lain. Akibat dari terjadinya tabrakan meteor niki dukhon, asap dukhon. Asap dukhon membungkus bumi sebagai ciri-ciri kiamat, niki ciri kiamat besar lah, oke. Araq ciri kiamat kodeq, araq ciri kiamat pertengahan, araq ciri kiamat besar. Nah, ciri kiamat kodeq sudah 100% waskita, ciri kiamat pertengahan niki akan terjadi, yaitu setelah munculnya Imam Al-Mahdi. Ini sebagai ciri kiamat pertengahan atau ciri kiamat penyambung antara ciri kiamat kecil dengan ciri kiamat beleq. Nah, saat terakhir ciri kiamat beleq niki araq 10 kesebutan bahasa Deside Nabi. Al-ayatu kharazatun manzumatun fi silkin fa iyyuqta'is silk yasba' ba'duha ba'da. Niki, dari maraq kayun tasbih, sekeq lepas tasbih niki, adeq tasbih, botas sepetoq niki tasbih pasti geriq butiran-butiran tasbih. Saq pertame geriq, saq kedue geriq menyusun, saq ketelu sampai ke-10, semakin cepat menyusunnya. Ya, ciri-ciri kiamat ini yang akan terjadi. Jadi, ciri-ciri kiamat besar itu yang pertama nanti adalah dukhon, asap yang sangat hitam legam akan membungkus bumi, 40 jelo, 40 malam. Ini Dan selanjutnya, mula ndeq tepebelo masalah ciri-ciri kiamat, kita lanjutkan ke fase kehidupan berikutnya. Setelah fase kehidupan di alam dunia niki, barulah kita akan memasuki fase kehidupan alam kubur. Niki nggih, awwalu manzilin min manazilil akhirah. Manzilin niku bahasa Arab bale. Ya, niki nggih, bale. Laguq manazil niki ya jamak niki nggih, bale-bale, kehidupan-kehidupan, masa-masa nggih. Awal daripada kehidupan akhirat adalah kehidupan di alam kubur. Setelah tiang pelungguh sami meninggal dunia, jauq jok kubur, leman niki nggih peteng banget. Sehingga Deside Nabi bemanik leq hadis sahih, "Ma ra'aitu manzaran qad afza minal qabr. Faman naja minhu fama ba'dahu aisar, wa man lam yanju minhu fama ba'dahu asyad." Aku, base Deside Nabi, ndeq kuah gitaq, base Deside Nabi, ndeq kuah ngengaq. Niki nggih, ma ra'aitu manzaran, manzaran niki pemandangan, pemandangan. Ma ra'aitu manzaran qad afza minal qabr. Pemandangan saq paling ngeri, dahsyat niki base Deside Nabi. Ndeq kuah ngengaq selain pemandangan alam kubur. Nggih, qad afza minal qabr. Faman naja minhu fama ba'dahu aisar. Mun sai saq selamet leq dalem kubur, terus selamet insyaallah. Base Deside Nabi, selamet seluruh. Selanjutnya, wa man lam yanju minhu fama ba'dahu asyad. Hai-hai yang ndeq selamet leq dalem kubur, ya, seres lagi dan seres sengsare, wah, base Deside Nabi. Dia penentuan. Dengan di dalam kubur niki ya tetep buka kotak-kotak amal tiang pelungguh sami. Sundukul amal niki, kotak amal niki nggih. Ya tetep buka lueq celengan sama tabung leq dunia. Mbe lueqan saq solah amal pegawean tiang pelungguh sami atau amal saq nenggeq templon leq dunia seberaq niki nggih. Ya tetep templon kubur ya tetep buka. Lamun lueqan solah ya insyaallah. Yang selamet seluruh seterus. Lamun lueqan lengeq, ya, nyala apa susah. Makin banget. Pintu seberaq niki. Ya, suruh araq sebuah cerita niki, nggih. Araq sebuah kisah cerita. Mungkin pelungguh sami wah wikan cerita niki. Laeq leq suatu zaman, kerajaan sopoq raje perintah telu prajurit. Prajurit saq telu teperintah tempuh siq raje, "Pilain kamu," base raje. "Nani bin karung kosong, lalo jok kebun, kebun istane no, araq buah-buahan lueq to. Anggur, duren, salak, manggis, lengkap. Mungkin, Bu, isiq anti karung," base raje nike jok prajurit. "Isiq anti karung." Berangkat prajurit niki saq telu, jok karung, karung kosong niki. Prajurit saq pertame, napi isiq nike? Oh, perintah raje. Taatin, walaupun ndeq engat siq raje, tetep taat sebagai seorang bawahan, prajurit saya harus taat kepada atasan pimpinan saya, raja saya. Mun solah-solah mentaeq nulung manggis, nulung masak-masak siq isiq, solah-solah berisi-berisi. Prajurit saq kedue, napi isiq nike? Oh, raje kan belum tentu ya periksa, belum tentu ya sempat rungguq aru biase-biase memang isi ya. Lalu boyaq nulung paoq atau biase-biase atau odaq-odaq, laguq separuh due ngisi siq sesolah, solah araq solah, araq odaq, araq lengeq, araq solah siq isiq. Terus prajurit saq ketelu napi siq isiq? Nah, raje nijak ni. Lain doang kan besuruq. Mana anak telu orang baik. Wah, dia nak periksa apa ni karung ni? Ni si prajurit saq ketelu. Dia nak periksa, dia nak runguq, dia nak sempat ya telur apa dia nak sempat ya telur. Makanan ke istana pesantren mewah-mewah main-main. Karing hambur karung dia lalu engat. Prajurit saq ketelu. Dia mati lalu boyaq napi aran nike? Pupuk, muye menaus isin pelok karung nike pelok. Nah, iya wani ane. Nah, roh kami lalu ini pegang nakal dan niki jaq prajurit saq ketelu. Akhir tempuh siq raje. Nilai prajurit. Nah, ni aku lalu berburu ke hutan. Muq kamu saq telu ya tama dalam kamar masing-masing. Jauq karung saq mengisi baru. Ha, jauq ke kamar. Laguq karo saq mengisi, lenting leq dua. Abele nemen araq telu jelo atau sejelo misalnya. Abele nemu jari sangu bekal makanan. Apa saq misi leq karung nemu bebas rajin. Akhir prajurit saq pertama, selo sakit, nggih tenang-tenang saja, nggih. Nggih, satu bulan, harus sol-solan si karung, buka duren, buka manggis apa, wayang, seneng, nggih, ngelor. Prajurit saq kedua, pilih, pilih, bagus-bagus dua ni, perlu angkat si kisi, enggak susah, sakit iya. Prajurit saq ketelu, mate, nah, upah. Sampi, wah, jari bicara upah lumayan, ande orang upah nike yang mate kelapahan. Nah, niki, dari iya kayun tiang pelungguh sami, irup pilih bangun dunia tergantung napi siq isi kotak amal. Karun tiang pelungguh sami. Lamun solah-solah para prajurit saq pertama jauh ni, solah ya baik dan manike. Lamun saq araq, kata araq anu dia iya pegawean itu. Sebaliknya saq prajurit saq ketelu dilarang dan mati leq bawah dunia. Ah, telanjur langgar bangane. Maka buka kotak amal tekubur. Malaikat penganti, langsung hantam kupak bang mau kakak itu. Prajurit saq ketelu kamar niki kehidupan di alam kubur. Jadi kehidupan alam kubur niki tergantung eleq napi siq isi tiang pelungguh sami. Nah, niki kehidupan berikutnya. Saq terakhir niki kehidupan akhirat setelah dikubur. Kalau memang dikubur niki ya kebangkitan. Ya kebangkitan tiang pelungguh sami eleq alam kubur niki kan lebih hancur niki jasa kata. Orang berulang napi siq kebangkitan dia kuasa Gusti Allah Subhanahu wa Taala. Araq eleq temeroto lengan tulang ekor, kepala niki aran tulang ajbus sanab, aran kecil dadi niki. Napi-napi siq tehancuran, bom, nuklir siq hancuran dina ini, hancur dina ini lembut. Ya aran tulang ajbus sanab, ajbus sanab niki. Ya niki maraq kayun memori HP. Lamun memori HP nike, napi yang simpan rekam. Ah, wah araq doang. Nah, yo niki memori niki, memori tiang pelungguh sami, ye siq kebangkitan, ye siq kesetelan lemaq ini memori nike, bukaan layar tancap lah istilah maraq cara mangkin supaya mendekatkan kepada pemahaman. Pertama memori atau busana niki layar tancap, pegitar, kelampan irup dari bawah dunia yang mulai ke balik napi saq gawe, secara terang-terang, secara sembunyi, wah, nggak selapuq nike, kayak boya di pelenggung, boya di, ada araq telengit-lengit, pegang gila, pegang ganti gila, keras pantat niki, ya, lemaq niki, kurang aja busana niki. Nah, niki kehidupan di kubur. Nah, kehidupan yang terakhir niki di akhirat. Kehidupan di akhirat nanti, niki tiang pelungguh sami akan mengalami anu dulu, bahasa Nabi, yang kekumpulan dari padang mahsyar, ya, tetap kekumpulan. Setelah kebangkitan dari kubur, selapuq langsung menuju yauma yakhruju, yauma yakhruju, napi ini ayat Al-Quran niki, maraq kayun balang, sang kesel nike, mentaon, biar lampaq nike, langsung meluncur. Setelah dibangkitkan dari alam kubur, tiang pelungguh sami langsung meluncur alam padang mahsyar. Padang mahsyar niki sopoq taoq tempat kekumpulan selapuq mulai dari zaman Nabi Adam sampai akhir zaman, nabi-nabi, malaikat, jin, setan, iblis, manusia selapuq kekumpulan di padang mahsyar. Berembe begalu bahasa Deside Nabi, sepengengat, mbe taon, mbe taon tunggal, mbe taon kotor, si galu. Nabi araq padang mahsyar, mu pasir bahasa Deside Nabi, ya putih, putih laguq saq panas, bahasa Nabi, putih pasir panas. Mu terus, mu terus berembe kehidupan niki padang mahsyar, kekumpulan tiang pelungguh sami dalam keadaan telanjang bulat, bahasa Deside Nabi, ndeq araq kadu sehelai benang, kecuali para nabi, para aulia, niki ini diberikan kemuliaan khusus oleh Allah Subhanahu wa Taala dengan pakaian jubah kebesaran. Kemudian belum sanggup, ontang selapuq, ya. Beketuan Siti Aisyah laeq sebinian Nabi, nike sisi Abu Bakar. Deside Nabi, berembe tadah lemaq, ya Rasulullah, ndeq saling repot lemaq, saling telengoq, pade berontang selapuq, nine ingat mame, mame ingat nine. Oh, bahasa Deside Nabi. Neq mesaq doang ndeqman tao simaq engat, maksud siq Nabi. Ndeqman tao nemu siq genting, siq suasana sangat mencekam. Ampoq tsunami, ampoq lembur pire lalo, ada yang paling tinggi, 9 koma skala Richter sekian. Apalagi leman akhirat, sudah genting gitu. Boyo ndeq tao saling runguq, maksud Nabi. Neq enggak ndeqman tao engat, ndeqman perhatian siq lupa, lupa sama sekali. Terlupa siq Deside Allah Taala, selapuq lupa. Muka siq Deside Nabi, selapuq leman yaq lupa eleq amal, lupa tawah haji, lupa tawah ngaji, lupa tabace Quran, lupa siq amal baik. Enggak maunya ruan eleq keleng, eleq penenteng niki amal jahat, tegak, jadi kejadikan. Dia bangunnya, makanya tersubur, tidur, takut piring, terus bantah. Mulai padang mahsyar, tersebut siq Deside Allah Taala di dalam Al-Quran, "Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat." An berubah leman, kan hancur, setelah kiamat kan hancur alam semesta, tepiaq alam baru, padang mahsyar, leman nike, langit, langit saq baru, bumi, bumi saq baru, ndeq maraq niki leman. Maraq baru nike padang mahsyar, gere seputiq, pasir putiq, mu terus ulu, di atas ulu nike jelo yang tolo di atas ulu, jarak sejengkal. Bahasa Deside Nabi jarak sejengkal. Niki, ala qadri mailin, bahasa Rasulullah. Di atas anu, ulu dia tak jelo niki. Maraq saq tergantung amal ibadah, maraq saq mandi isiq tepus biasa. Laguq eleq wilayah mesaq, lain-lain, lain-lain manusia. Nike ada yang amal, ya bagus. Aduh, mun haq jadi amal, mun dosa jadi mandi siq tepus mesaq, kecolongan siq tepus. Kuasa Allah, itu kuasa Allah. Bisa, apapun Allah itu bisa. Nah, bisa tegayuh kuasa Deside Allah Taala, ya. Araq saq engkah jengku, araq saq engkah betis, nae macam engkah tepus, araq saq bunyi taninge, kecolongan, tergantung amal ibadah. Dan itu kumpulan dari sekeq, ini padang mahsyar selapuq tema. Sehingga pire telaeq kekumpulan bahasa Deside Nabi sampai ratusan tahun, bahkan ribuan tahun. Momok ke padang mahsyar, mu saling bejel-jel siq pade, tepus jelo di atas ulu, sementara padang pasir putiq panas, ngerenget juk nae, niki nggih. Mu lemaq terus pade susah selapuq, meni bentang maeh meni. Saq paling susah lemaq setan. Bepih karoh kias ketok setan. Ya Allah, Tuhan, lebih mau mulai maeh hisab, pasti Allah meni lalo araq sakit, kelelah momok di padang mahsyar, kesakit, panas dan sebagainya. Ndeq naraq kemalem, dah sengaq. Kemalem, ndeq naraq, biasa orang tak dengar, orang mau kemalem. Di bawah dunia ndeq naraq kemalem, lemaq di dasar. Lemaq di padang mahsyar, panas jelo beteng-teng, maraq jam 2. Gale, gale, Bang, panas. Mu terus lemaq tu tepeng padang mahsyar, nike tepeng maraq niki. Ndeq naraq lumur kayu, ndeq naraq dataran, ndeq naraq gunung, ndeq naraq aiq, ndeq naraq kokoh. Tepeng, oh, tanah niki, tepeng, kuyet, tepeng, mele tepelai. Araq setan mele pelai, mele mau melarikan diri, bahasa Deside Nabi, teman malaikat, malaikat belit-belit, kali mati tendes. Saut sina, ndeq naraq tao urip, ndeq naraq tao tejaga siq malaikat. Jadi malaikat itu nanti wa ja'al malaku wal malaku saffan. Jadi Allah akan turunkan malaikat dari atas langit, langit yang baru nanti bersaf-saf, dalam keadaan bersaf-saf, gagah berani, perkasa-perkasa malaikat. Ie jaga tiang pelungguh sami menggunakan senjata pedang apa dalam bentuk ini. Ie jaga belit-belit. Ndaraq jalan kabur. Oh, sedih-sedih mereka jaga. Ndaraq jalan kabur, kabur, kabur. Niki.